Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára yar age grammar hoóde yián ki sai félailam, entú part of speech ore yó sailam. Mani hotá adde leká hoóde ninor mazé añctho kisimor part lage, ín ki ki de yiánoré sai félailam. Tóile ehón aziya cúru goijjum de añctho kisimor entún ek kisim ek kisimor kúlasa. Tóile añára deri nogorí aiyó cúru gorí. Ek lombor mazé hoilam de noun, noun mani name, nam eriya. Tóile ek lomborot hoódde what, ki, are the type of, kisimmun, noun, nounor. Nounor kisimmun ki en hoiyé? Ende ek lomborot hoódde proper noun, proper noun mani óilde kubain name, kubain name, nizor ekkán name, mani ekela ekkáinna nam asé de, endinore ki hoó? Proper noun buli hoó. Maincór namó asé proper noun, zagar namó asé. Tóile entún ekkán zagar nam di, mesal Rengung, Rengung hoóde yián ekkán ki? Proper noun. Tóile dui lomboror mazé common noun, common noun mani óilde ziyót sa, yót fa zaibo. Endilla nam asé de inore common noun buli hoó. Mere assigned name, beci loi taalukot asé de endilla nam ókkol. Tóile mesal school, school en zeto toi school hoóde yián ziyót yót fa za. School hoilé school yián ze decót mone hoó decót asé, bade ze townot, ze farat mone hoó éçe éçe asé. Etolla buli school hoóde yián ki? Common noun. Tóile arekkán óilde tin lomborot óilde collective noun. Collective noun hoóde guna bainna nam, ziín niki supra name buli hoó. Goat mani sóol, tóile sóol en hoilé sóol dái thiya goli giyé goi. Etolla íba tal maijja de etolla buli íbare collective noun buli hoibo. Sair lomboror mazé compound noun. Compound noun mani óilde ponse name, pon goijja táke de endilla namore ki hoó? Compound noun, ponse name buli hoó. Tóile ekkán example sai, football, football hoóde yián compound noun. Mesal foot mani théngor fata, ball mani bol, tóile diyan word miliyóre, diyan hotá miliyóre ekkán word boinne. Íba etolla buli ki noun boinne? Compound noun boinne. Abstract noun, abstract noun hoóde ki en hoilé setoza name, zibá niki dile dile feeling gorí fare de nam asé, soge sai no fare, áte dóri no fare, endilla feel gorí fare de nam ziín asé, inore setoza name buli hoó, abstract noun. Tóile upoma óilde justice, justice mani insaf. Tóile só lomboror mazé concrete noun, tóile concrete noun hoóde thought name. Thought name hoóde ziín niki physically asé, inore ki noun buli hoó? Concrete noun buli hoó. Soge sai fare, áte dóri fare, endilla noun ziín asé, hane fúni fare, endilla noun ziín asé, inore ki buli hoó? Concrete noun buli hoó. Mesalor torfore ring, ring mani anthi. Íba yó concrete noun. Sát lomboror mazé material noun. Tóile material noun hoóde ki hoilé passive name. Mesal, zedún malfottoror nam ókkol asé, inore ki hoó? Material noun buli hoó. Passive name, mesalor torfore ekkán óilde chair, chair mani chair eriya. Añctho lomboror mazé possessive noun. Tóile possessive noun hoóde hondin en hoilé possessive name, possessive name mani kobzar mazé ane de, kobzat raké de, taalukot raké de, endilla nam ókkolore ki hoó? Possessive noun buli hoó, possessive name buli hoó. Tóile mesal eçé hoódde, uggúa mesal dilam íba óilde Mahamud's father, Mahamudor ki? Baf. Tóile en zeto toi yór mazé diba apostrophe s hoiyóre diya, yór mazé uggúa ki loiyóre dahái? S loiyóre dahái. Hétolla buli íba Mahamud's papa hoi diba, Mahamudor baf. Tóile Mahamud hoóde íte bafore ki goijjé? Pain goijjé. Hétolla buli inore ki noun buli hoibo? Possessive noun buli hoibo. No lomborot hoódde countable noun. Countable noun mani goni fare de endilla nam ókkol. Ratewara name buli hoó. Tóile mesal holom, book, chair, endilla goni fare de nam ziín asé, inore ki hoó? Countable noun. Mesal ekkán di pen, pen mani cíyai holom, goni fare de nam. 10 lomborot hoódde uncountable noun. Uncountable noun mani óilde goni no fare de endilla nam ókkol. Remotoya name mani goni no fare de endilla nam. Mesalor torfore sini, sini hoóde íba ki gora no za? Gona no za, goni no fare. Etolla buli sini hoóde íba ki noun? Uncountable noun. Nounor kisim, añára 10 kisim hoilam. E 10 kisimottún ek kisimor aijja kúlasa saiyum. Ek lombórot hoódde proper noun. Proper noun mani óilde kubain nem buli hoilam. Ki hoilam? Kubain nem. Mani ziyán alada goríyore, ekela gorí, ahám gorí ekkáinna nam táke, íinore ki noun buli hoó? Proper noun buli hoó. Tóile sai, it is used, íba hoóde estemal goré, to denote, dan goríbolla buli, the name of, nam ókkolore, an individual, an individual, hoóde alada goríyore, person, maincólla, place, zagalla, organization, ar group ókkololla, NGO ókkololla. Ziín alada ekkáinna nam asé, íine bóle dan goré, íinore use goríbolla buli dan goré hoóre. Éndinore estemal goré dan goríbolla buli nam ókkolore. Ezzoinna maincólla, zagalla, NGO ókkololla. Aró, it is spelled, íbare hézo mata zaibo, with an initial letter. With mani loiyóre, an initial mani cúru gora zaibo, íbare hézo mata cúru gora zaibo capital letter loiyóre. Mani zibá pronoun asé, íbare cúruttún lekíte boro átor loiyóre leká foribó. Tóile practice exercise, añára kessú exercise ókkol sai. Ek lombóror mazé hoódde underline, hoóde tolottú dari mari do, and baade correct sói gorí do, the proper noun, proper noun gúnore, in the following sentence, lamattú asé de sentence gúnor mazé. Tóile ek lombóror mazé hoódde her dog Rusty, híbar kuñír Rusty hoódde íba bóle goes for a walk, áñçibolla za, every morning, fottí din binna. Tóile ibár mazé eçé proper noun honnúa? Tóile proper noun hoilde alada uggúa manúic, ar noóile zaga, ar noóile uggúa NGO r nam ówa foribó hoil. Íbare boro átor leká foribó hoil. Tóile eçé boro átor de noleké, noleké de óite gile añárattún íbare thík gorí diya foribó, ar tolottú dari mari diya foribó. Tóile eçé íbar nam óilde honnúa? En hoilé íbar nam óilde Rusty. Etolla añárattún zibá ar asé, íbare boro átor gorí lekí diya foribó. Dui lombóror mazé hoódde, will you buy me? Tuñí añálla kinibá né? A car, ekkán garí, for a Ramadan, Ramadanolla. Mani Romzan macor mazé, Ramadanor mazé añálla ekká de tuñí garí kinibá né? En hoiyé de eçé proper noun honnúa? Tóile alada ekká de nam asé de, ennan óilde ekkáinna nam, ennan óilde Ramadan. Etolla buli añárattún kiyóre dari mari diya foribó? Ramadanore ki gorí diya foribó? Dari mari diya foribó. Íbare ar zibá asé, íbare boro átor lekí diya foribó. Tin lombórot óilde, don't forget, hoóde no foóraiyó, to tell Sara and Fatema. Sara de Fatemare hoibólla buli, about, babute, Valentine lunch, Valentine or hánar babute hoibólla buli Sarare de Fatemare no foóraiyó. En zettót hoiyé, tóile entu Sara hoódde íba proper noun, Fatema hoódde íba yó proper noun. Etolla Sarattún S ore boro átor leká foribó, Fatemare muúntun F ore boro átor lekí diya foribó. Ar uggúa óilde Valentine lunch, zibá niki yadgirilla buliyóre beraitó zaiyóre, biya goríyore hána háito za, hána íbare hoóde yá. Tóile Valentine lunch íba yó V re ki diya foribó? V zibá asé íbare boro átor lekí diya foribó. Tóile sair lombórot hoódde, I went to Rangoon, hoóde aññí Rangoon gílam, in the month, hoóde macór mazé, of July, July macót. July macór mazé aññí Rangoon gílam. Tóile zibá July hoór, íba ki? Íba yó proper noun, etolla J re boro átor. Entu J re ki gorá foribó? Boro átor, íba proper noun. Ar uggúa Rangoon hoódde yíano proper noun, etolla R ore boro átor leká foribó. Tóile fañs lombóror mazé, they place, tará raikké, the entire of bag, beggún, beggúlunore, bag beggúlunore tará raikké, Cadbury chocolate, Cadbury chocolate or beggún tará beggúlunore raikké, on the table, tibilor uore. Tóile entún proper noun hoóde íba honnúa? Proper noun óilde Cadbury chocolate. Etolla buli entún C re boro átor gorí lekí diya foribó. Só lombórot hoódde, next Sunday, aiyédde roibare, my friend Ayaz will be flying to Naypyidaw. Añár fúañijja Ayaz zaibói Naypyidaw mazé. Endilla óile Ayas hoó de ibáye proper noun, Sunday hoó de ibáye proper noun, Ayas hoó de ibáye proper noun. Tóile Nepiyore hoó de ibáye proper noun. Étolla Sunday ttu S ore borátor leká foribó, Ayasottún A re borátor lekí diya foribó. Nepiyorottún N ore borátor lekí diya foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya.